Herkese merhaba. Evet arkadaşlar. Şimdi slime yapacağım. Eğer olursa olur, olmazsa artık yani deneyeceğiz. Pes etmeyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir kabımız var. Yani kap derken ben evde yapıyorum. O yüzden arkadaşlar. Şimdi bir saniye arkadaşlar. Hemen geliyoruz. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi sıvı, özür dilerim arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Galiba ayrıca sıvı sabunumuz, bir de özür dilerim arkadaşlar. Sıvı sabunumuz var. Galiba sıvı sabunumuz, bir de neydi? Adını unuttum arkadaşlar. Bir de neyse, hatırlarım. Boraks, guaj beyanımız, sıvı sabunumuz, boraksımız var. Şimdi arkadaşlar, daha önce denediğim bardaklar, kaşık ve boraks. Şimdi bunlarla deneyeceğim. Daha önce çamaşır makinesine koyuluyor. Deterjanla denedim. Şeyle oluyor. Beyaz bir şey var. Yani hiponomit işi. Onu denedim işte. Bayağı bir şeyle denedim. Olmadı. Boraks'ta bir sorun yok demiyorum. Bilmiyorum. Başlayalım diyorum. İlk önce şunu böyle birazcık yani dediğime bakmayın. Böyle sıkıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle çekeyim. Nasıl size göstereyim? Nasıl gösterebilirim? Evet. Onu almam. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Koydum. Bir de hemen bir şey getirip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle var. Şöyle koydum. Zaten iyiymiş bu ya. Boraksımızı da koyarsak tamam olacak arkadaşlar. Koydum arkadaşlar. Beni göremiyorsunuz olabilir ama arkadaşlar, önemli olan sizin özür dilerim. Önemli olan zaten sizin slime görmenizi arkadaşlar. Oluşacak herhalde. İnşallah olur diye dua ediyorum. Çünkü hiç yani bilmiyorum, yapamadım hiç. Arkadaşlar, yapıp hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, pek gözükmüyor ama olsun. Yine de biz şöyle yapıp size gösteririz arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi renk için guajbayı getirdik ama olsun, biz yine de bıraksınıza devam ediyoruz. Olmadı daha. Olacağını ben inanıyorum. İnşallah inandığım için döker. Ben kahverengi
tonlarında bir şey yapacağım. Şöyle sıkayım. Guaj boyamı. Böyle sıktım. Şimdi kahverengi. İnşallah. Arkadaşlar. Şöyle. Kahverengi dedim. Kahverengi yerleştirdim. Kahverengi oldu. İstediğim renk de olur. Ama birazcık daha bundan eklemeliyim. Arkadaşlar ne kadar da bıraksam az bence. O yüzden bıraksı olmadı bence. Şunu açalım arkadaşlar. Kuru boraks. Yani toz boraks deniliyor herhalde, bilmiyorum. Yani ben genellikle toz. Yani genellikle toz da demiyorum. Boraks. Yani çünkü borakstır. Evet arkadaşlar. Bunu böyle karıştırmamız gerek. Evet arkadaşlar. Rengi biraz herhalde şey olmuyor. Yani ben pek bir şey yapamadım. Çünkü olmayacak duruyor. Ve o yüzden. Bir de yeşil koyalım üstüne böyle. Renk hangi renk? Yani orada çünkü. Ama bunu iyice karıştırdığım için yani genellikle kalacak yine bu. Kahverengi rengi. Evet, kahverengi rengi kalacak. Ama yani açabilir. Açtı bile. Çok güzel de oldu. Bence yani güzel oldu. Görmenizi bekliyorum arkadaşlar. Birazcık çok koydum herhalde. Ama bitmedi. Daha ıslarmadım. Çok güzel bir renk oldu. Ben bu renge bayıldım. Yani o yeşil rengiyle bu renk asla aynı değil. Ama bu su gibi oldu. Ben bu duruma hiç sevinmedim. O yüzden mor sıvı sabunumuzu sıkıyoruz. Ama ben çok özür dilerim arkadaşlar. Hiçbir şey olmadı. Sıvı sabun elimden düşüyordu ki düştü. Bakayım, görüntü bozulmadı. Tamam. Fazla gözükmüyor ama zor tuturdum zaten. Arkadaşlar. Zor tuturdum. Diyorum ki ben diyorum bunu böyle çok döksem, birazcık çok döksem ki hepsini dökemem. Dökmem de. Daha doğrusu yani. Ders neydi ya bizim Türkçe? Türkçe nereye gitti? Güzel artık alacağım. Arkadaşlar herhalde olmayacak. Bıraksın 5 satın arkadaşlar. Bıraksın tutkalsız. Bıraksın tutkalsız slime. Olmuyor. Birazdan anlat gelecek. Arkadaşlar rengi çok güzel.
oldu ama kendi hiç güzel olmadı. Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Ne? Geldi arkadaşlar bebek krem. Güzel inşallah. Bebek kremle olur. Bebek krem böyle miymiş? Bebek kremi hiç böyle bebek kremi geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar çok ciddiyim, geldim. Bebek kremin böyle oldum hiç tahmin edememiştim arkadaşlar. Yani hiç hem de tahmin edememiştim. Yine geliyorum arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar pudra ve bebek krem döktüm ve katılaşmaya başladı. Çok sevindim. İnşallah olur da bu katılaşma değil. Ben buna katılaşma demiyordum arkadaşlar. Çok kötü bir sarma. Şimdi kaç dakika olmuş? Bir bakalım. 11:44, hatta 11:50 falan işte olmuş arkadaşlar. Yani ben yani sonradan sonra yetişemiyorum çünkü sayılar. Hatta bakın arkadaşlar 58 oldu, 59, 20, 12 oldu ya. Arkadaşlar gerçekten inanmıyorum. Borax iğrenç. Bence Borax iğrenç. Ya bilmiyorum arkadaşlar. Bence de Borax iğrenç değil ama yani karar veremiyorum. Son görüntülerim Borax iğrenç değil arkadaşlar. Borax iğrenç değil. Küçük olmadığı için olabilir. O yüzden başka yapacağım bir şey yok benim. Kamerayı düzeltip gelelim. Evet arkadaşlar geldik. Bu sefer de ben verdim. Arkadaşlar gerçekten de bilemiyorum artık nasıl yaptım. Nasıl şey yaptım. Bugünlük bu kadar. Bir saniye arkadaşlar. Bugünlük bu kadar değil de. Yok. Oh. Koyulacak bir şey yok mu? Yok. Ya. Al. Yok. Geldim arkadaşlar ama maalesef ki boş boşuna heves yapmışım arkadaşlar. Bilmiyorum işte heves çocuk hevesi. Bugünlük videomuz bu kadar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz like atmamayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Güle güle. Gitmiyoruz ya da. Şimdi arkadaşlar ben size bir şaka yaptım. İnandınız mı? Yine yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi arkadaşlar devam. Oh! Bence olacak. Yani derken arkadaşlar hiç güzel olmadı ama rengi müthiş oldu. Güle güle. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın.